tua phía kia hai mà mặt bật thập ra về dạng na dạng nông này à, lâu đôi ta và cả ta nơi sau khi nằm tiệt tự bây nhắc nè ta tha tới tới bạn lâu men cả ngặt kết ta tự mà nụ tràn kết ta nâu vì nà rồi ngày ní bà cung ta ta nâu khúc đi chân nằm nước bạc đỏ khuôn thòi á khám ai thua lọc tại miên chùm nưa lưu mẹ cơ tê khuôn ấy miên chùm nưa lưu nẹ đất ngòm khuôn ấy ban co sang và xa thông thông cát nữa lộn co vót cho ô lô đà bà màn chân nằm nế hơi mơ kì xua thma thả rương tận ọc nâng miên tế khiông gà nà thma nâu tập bà căn tịa ta đá thả miên kì tực sập kìa cả bài bây nè không thể chứa nó vẫn nạ miền bồn mến mà ngay chụp mà nước tìm mơn nè ổng có ọt chê thôi nè nè thầm má chê thật sạp kìa nè nó khinh cho miền dây chi khmênh kìa mà thoải công nồn hộp bộ nông rúa xong xa lộ quá để đó để kìa dây đào mà thầm má phải luôn khối đang chơi nâng sạp kìa nhông gần nà thầm má ta kì xua chơi nè kì xua ta xây tới ca tiên nè trong quần áo mà dây thầm mì hay nhận thật đào đào lấy kì ta ấy có một ai mì đôi thứ ba tập bạn để xài thả mấy bạn đăng thành chẳng hời nó riêng mò bị na bị nấy mà đăng thành mình chẳng men nó ai tham mình men mà mặt nâng kì cắt có nở tham men chẳng hả lộn อัดปลายเปียเด้อัดปลายเปียจังก็สมประดำได้แต่เปียนาสมใดนาได้จังสิหมดទៅហើយខ្ញុំកណាអាត្មាទទួលខុសត្រូវគ្រប់ຫມាត់ទាំងអស់ហើយកណាឃើញព័ត៌មានថ្ងៃមិញថាលោកយាយសៀនសឿនម៉េចទេលោកតេវីសៀនសឿនលោកយាយក៏ថាជួបលោកតាតាំងពីខែឆ្នាំមុនហើយគឺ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 គ
bần đấy thả mấy cái thả đó sẽ chạy kê tí lục nà ca xong cả chết đấy ta ca xong cả chết đấy nó hát khao y môn phê đây của ông những môn tay nông trầy bên tay của kê hay xin lùa tí phí ca những môn bao của ông ta vừa chụp đông được nông trầy nó ta còn một chắc ác nâng vơ tử lập một căn តែនតែឃើញអាស្រមរបស់លោកតាំងសួងតែតែមានតម្កល់នៅសត្វមន់ជាខ្លងទ្វានៅចំពោះមុខនឹងតើមានតែយ៉ាងដូចម្ដេចសំគាល់ម្ចាស់នេះមិនមានថេរៈនេះអានឹងរឿងពីថៃលោកជុលចាញ់ទៅគេបោះចោលទៅបង្កាត់ខ្វាយខ្វាយទៅលោកឃើញទៅអោបដាក់ធម្មយាមយកមកដាក់ធម្មជាដាក់ធម្មជាអ្នកផ្សេងមកសុំយកទៅជុលវាលែងចាញ់ ដាក់ឈ្នះដាក់ឈ្នះចែករូបមន្តសង់ប្រជិតដីដែលធ្វើឲ្យមានដូចជាកំពូលប្រាសាទអង្គរវត្តដែលមានសមាធិត្រៃដែលកូនចាស់ធ្លាប់មានធរណីការថាយកឲ្យនឹងថ្ងៃហ្នឹងវាស្របគ្នាខ្ញុំមកចង់ប្រគិនសំណួរទៅកូនចាស់ថាតើវាជាហ្នឹងកូនចាស់ចេះដោយខ្លួនព្រះអង្គឬក៏ព្រះអង្គតែធ្វើទៅដងដោយក្នុងត្រៃចេះតាមរយៈការសមាធិព្រះអង្គឯងសាមគ្គីគ្នាមែនតែន ហើយកុំជ្រោះគ្នាកុំបែកបាក់គ្នានោះជាតិយើងមានទភូមិយើងនឹងរុងរឿងដូចសម័យមហានគរអញ្ចឹងណាលោកណា បកគលដែលចាញ់ហើយសូមមានជ័យជំនះឈ្នះទាំងមនុស្សទាំងទេវតាថាជាយ៉ាងទេវនុស្សសានឹងជាយោហោតុបរាជិតោមោទនីកស្បោទនីចាចាចាចាទេវតាលោកញ៉ាំសេចក្តីជ្រះថ្លោឲ្យលោកណា Thank you.
sôm anh nhá, cướp mình chìm lục xua, đào phục mai bông cô lục gì lục tan, đừng phơi mất đèn để dùng con tro nơi thế. របស់ឯងនៅនេះទៅទៅគ្នានឹងជុំប្រមត្រូវនៅកម្មវិធីរៀបត្រីរំដោះនិងកម្មវិធីជំនឿនិងសាសនានៅក្នុងសប្តាហ៍នេះជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹងខ្ញុំបាទសេមជំនោះចា៎នេះខ្ញុំនៅនៅវិញនេះខ្ញុំប្រាប់ពីយ៉ាងកំពុងលោកត្រឡប់ជួបប្រសើរយាយថាជាថ្មីផងដែរបាទនៅថ្ងៃនេះគឺថាកម្មវិធីយើងមានកណៃពិសេសខ្លាំងណាស់បានជុំមកដល់វត្តចាំតេជោតនារាមហើយវត្តលោកតាសុទ្ធហើយក្នុងការក្នុងក្នុងកណៃដែលក្រុមការងារយើងជុំមកនេះគឺដើម្បីគាំទ្រនៅថវិការបស់សពរសជនទាំងក្នុងស្រុកនិងក្រៅប្រទេសដើម្បីវេប្រគេនដល់គុណម្ចាស់ក៏ដូចជាប្រសង់ដែលគង់នៅក្នុងទីវត្តអារាមនេះដើម្បីប្រើប្រាស់ជាបច្ច័យបួនជាក់ស្ដែងថវិការដែល ខាងក្រុមការងាររបស់ស្ទូឌីយោដែលមានមេឌីដែលទទួលបានពីសប្បុរសជនទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសចំនួន 6,000 ដុល្លារជាងហើយនេះគ្រាន់តែជាថវិកាផ្ទាល់ដែលខាងយើងខ្ញុំទទួលបានពីសប្បុរសជននេះយើងមិនរាប់បញ្ចូលថវិកាដល់បងប្អូនពុកម៉ែលោកយាយលោកតាទាំងអស់ដែលបានចូលជាបច្ច័យដើម្បីអបអរសាទរប្រគេនដល់គុណម្ចាស់ដល់ផងដែរទេ បាទដូច្នេះក្នុងនាមខ្ញុំតំណាងឲ្យសប្បុរសជនទាំងអស់សូមបវារណានៅបច្ច័យ4នេះសម្រាប់ព្រះសង្ឃប្រើប្រាស់ជាបច្ច័យ4តាមការគួរនៅក្នុងនាមជីវត្តអារាមដោយតែពុកម៉ែបងប្អូនឃើញហើយថាវិការនេះគឺសម្រាប់វេប្រគេនគុណម្ចាស់ហើយកម្មវិធីយើងក្រងមកនេះគឺក្រៅតែអំពីពំរំនៅបច្ច័យរបស់សប្បុរសជនគឺក៏ចង់ ជួបសួរសុខទុក្ខសំណេះសម្ដាលក៏ដូចជាគំរំនៅសម្ដួរបោះប្រិមិត្តយើងមួយចំនួនដើម្បីប្រគេនដល់គុណម្ចាស់ផងដែរប៉ុន្តែយើងមើលទៅដោយសារតែអាកាសធាតុប្រហែលជាប្រែប្រួលខ្លាំងហើយណាមួយគុណម្ចាស់ប្រហែលក៏ប្រកាយនឹងរៀងអស់កម្លាំងប្រកាយខ្លាំងដូច្នេះយើងមិនបានយកជាសម្ដួរនឹងប្រគេនដល់គុណម្ចាស់ទេ ដូច្នេះកម្មវិធីយើងក៏សូមបង្ហាញទៅជាការសុំអរវត្តបាទសូមការប្រទានអរវត្តពីគុណម្ចាស់ដល់ពុកម៉ែបងប្អូននៅទីនេះផ្ទាល់ក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូននៅយីលោកតាដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅតាមផេកដែរដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យពុកម៉ែបងប្អូននៅយីលោកតាទន្ទឹងរងចាំស្ដាប់និងទស្សនានៅកម្មវិធីនេះយូរនោះសូម មោតាផារ៉ាដាយរីសតមានទីធ្លាធំទូលាយទឹកជ្រោះធម្មជាតិជ្រលងភ្នំយ៉ាងស្រស់ស្រាយនិងមានកន្លែងកំសាន្តយ៉ាងច្រើនដូចជាកន្លែងបោះតង់ចតម៉ូតទឹកស្ពានយោលអាងហែលទឹកផ្ទះបឹងគីឡូដាច់ដាច់ពីគ្នាមានផ្ទះវីឡានិងអាងហែលទឹកជាលក្ខណៈប្រៃវេតកញ្ចុះសម្រាប់អង្គុយលេងនិងអាចកុំមងអាហារបានគ្រប់មុខយ៉ាងឆ្ងាញ់ពិសានិងមានកន្លែងក្មេងលេងយ៉ាងសុខសុវត្ថិភាព ទីតាំងនៅលើផ្លូវជាតិលេខ53ស្រុកវាលវែងខេត្តពោធិ៍សាត់នៅជិតព្រំដែនខ្មែរថៃត្រឹមតែ10គីឡូម៉ែត្រទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ទុំវងពោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ៗការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករហើយរហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពី ដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតាទន្ទឹងរងចាំស្ដាប់និងទស្សនានៅកម្មវិធីនេះយូរនោះខ្ញុំកាលណាខ្ញុំបាទសូមនិមន្តគុណម្ចាស់ប្រទានជាឱវាទតែម្ដងខ្ញុំសូមនិមន្តបងសូមអរគុណអស់លោកជាពុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសទាំងអស់ហើយមានសទ្ធាកត្តាហើយបាននាំមកឲ្យនៅប្រៃណាសម្រាប់ទំនុកម្រងការកសាង ក្តីទំនុកម្រងដល់សង្ឃក្តីដែលពេញជាសទ្ធាដល់ឡើងក្នុងចេតនារបស់លោកជាពុទ្ធបរិស័ទអ្នកស្នេហាពុទ្ធសាសនាកម្មវិធីនេះបរាប់ថ្ងៃនេះទៅអាចជាលើកទី3ហើយបានជួយទំនុកម្រងតាមពិតទៅប្រព័ន្ធសង្គមសព្វផ្សាយទីខ្លះ មានផលរំខានខ្លះដល់ប្រជាពលរដ្ឋតែកម្មវិធីខ្លះក៏បានផ្តល់នូវអត្ថប្រយោជន៍ដល់ប្រជាពលរដ្ឋតាមកម្មវិធីណាដែលសិក្សាស្វែងយល់សព្វផ្សាយនៅព័ត៌មានពិតប្រាកដ
chui sắp sai bị tầm lại kể tầm nặng hoàn chiếc bọc bật hồ bầy nấy tầm liên tầm lọc nâng sát sàn này cứ chìa cầm thì lọ hay nhưng đôi chạy sẽ đầy chân cầm bệ thì đến tạm đầm tới một cả cầm bệ thì được chạy đồng thốt cứ ôm nóm nếu bây chừng nưa à vấy đây là hảo thạp bây chừng nưa mươm khứa chưa to khỉ anh lên mươm khơi thế cứ khơi ngay biển nạ khơi ngay bằng là biển nạ chưa ở bên nè khơi ở bên nè chịu biết thôi chẳng hãy bà nè xâm đông bò đó chìa quất bò sắp tèm nè xâm đâm tèm nè chú ý cả đây công bây chú lúc này rừng chung nưa ấy cô xa xa nà rồi chị bà thân nghe bộ phía bà ông bà đẹp nọc biên tâm hãy bà thua bà hình này nâu chị ạ chá bộ cô sắc xa vô đấng tam bành nhà yên khuôn thế thật bàn miền rả đo miền bộ phía bộ ông cùng thô đồ miền nấu đâm bay tiên toa thêm ba rừng chú lục liền mến tâm tệ chú lục liền lâu thế này cả bạn định bắt này chừng đưa nó ngọt luôn sống bay tại sao mày cả rả đo miền bộ phía bộ ông cùng nấu hết ra bị khổ đời vợ ông bên nhà chia sẻ chỉ thọ mà cả thức làm đại thọ nâng ra bị khổ đời vợ ông bên nhà chia sẻ nhung cả trâu trung vì nấy có chút khó nghe này tại miền ra là miền vực kia vợ ông chia nhà cả đá lấy cắt cái đây mà nách sẻ chứ rồi bàn thân vợ ông có tục mặc cả hỏi bị chút khó nghe thầy vợ ông môn tên căn trái ba lý lại à, lâu nếu mà đó là mai dương cao ấy mà hãy cần nâu trở nên từng lúc sát sàn chẳng hạn bài chạy chia nị cai thể đồ viết chia nị cai mà hà duyên thân nị duyên rồi hồi mà đó là lâu nâng hai duyên tờ mùi hai bộ bài chia nị cai tôi tự nhiên rút ở sài ấy rút ở sài tới tầm nó sát sàn chẳng mà nó sống ở bây chìa bố rạch máy công miên tụng nó sát sàn ấy bằng to từ tiên bồ rán lục răn răng áo bồn sát sàn tầm tí ní ở chỗ khí tầm mũi đùa giang đôi chì bồn mạnh sát sàn bồ bút tà sát sàn miên mùi na chì mùi na tê sma ở khí tầm áo lộn côn nó bỏ bút sát sàn ní bồn có chùi trông trời nhạc đây thọ mà đá môn về bệ đạo miền bắc địa bảo ông tra đằng mà san chín năm cứ prum nơi chọn sự phía bên sắt ta chỉ prum bệ hà na kỳ miệng bộc côn hay bộc cọp đòi chiên đỏ đông ở đam tiến cho mỏ prap bậc ca sạn lốp thán nâng miến ra bồ thị sạt cho mà chọc và đệ san thí ai không trong thừa tiến ra xa sợ chẳng trốn miên tuôn là tì sầm khánh nà nông sát sàn nè đôi tới sầm mai ba chục tiêu đại bảo ông tra đằng hai nông lốn bèn đầu miên quả thiệt bảo ông miên tre với tất cả tháng nâng mình sầm đại thọ tê pro thọ rồi bảo ông miên áp nâng sực đại trời trời nà sát lô tầng lái ấp miên sực đại đằng trời trời ba lo đôi chía đã thả cổ tế anh chẳng hãy bảo ông rìa rê nông cá xâm đánh thọ cung tại bàn xã hâm bà tây trống nê chọn xã chìa viết triệp ác chìa sáy bệnh bà rê vị tất cả rô bọc bè đồng nguyên bộ phít màu nông khuôn chọc màu luật chung cung krong chây vò chìa prung nâng lọ phai bà đạp hai chiêng sma mà kháng vài bằng công tu sông mà rạp tình yêu bệnh đời miệng vật phía ai bảo ông dân đại thọ bán nơi bảo ông rôm dân đại thọ bọc sát lục bọc sát lục chân cõi màu bật tế Campuchia dương miên chùm nưa đàm khó
cứ sát na đào đại sát na có lục từ lơ từ lưng từ lơ aruk aranya ta bằng bát cày mò lủng hô chôn này trong mày sát na cày mò tiệt có lủng hô chôn này Phật sát na cứ miên sát na trả thay sát na tận ấp ấp thưa ai mà nu hoặc cọ thế thưa ai mà nu miên cả tan nhu cả tạ về tí cả đằng côn biên chủng đưa chất miên nơi tham một quân chất sầm rập chia mà nè sạc cà ra chui không bọc và hai chia nâng sát na từ bờ rì chia chấm non đám lốp chia chia bồng rùm sát na đằng kia chỗ kia đằng bay nâng ở chỗ kia đằng bay cùng ai miên chủng lô về việt sát na này ai lục ban cho ba châu khnì chỉ mui nâng bắp và thoa bắp bay nay từng riêng từng lọp chỉ đưa sát sa rồi dương sập ngay lục chia phai thả bề nập tiên mình bao thuyền phim ấy đòi dương đi trăm mình đăng đi bề nập tiên men tàu ban để ca bạ để bạt đi ca bạ để bạt răng khang tế nọ đã đào aru phục rồng buồn chi áp hoa và bục cột tiền cứ phẳng sang ba rồi mấy cốc cho mình miền tiền sơn nề khẽ mẹ bảy nhà vi thị dạ khăn tây sạch cha tự than nề tan ông bê kha chỉ đàng phẳng phải sang ba rồi mấy ỏi cốc đào hết đào phải cháy sập thoa trầm mười ba mười kia tha ban sơn đại nhà phàm chăng rương thoa a sịch kha bị nấy trong cả na ma lược dọc và nâng cho ta chăng lược dọc nếu bởi thiên là bọt đại dương cũng cùng một chút liếc này chung nưa rương na đại dương mặt bàn khơi dương cùng áo bạc đại sai hai rương na đại dương mặt lọt lư có dương cùng áo bạc đại sai ca na dương bạc đại sai tới vị thư ôi con ca ca bạc càng mòm cao na bậc ca ca bậc ca muôn thứ gọi chuột tọt tên kia tại khmai kia ai nên tin hay đôi tập bậc tê na mình đăng này bậc tê khmai trao tầm liêm tầm loa nâng mình ban tê riêng cổ rục bằng bật ở rục ở ra nè ta bày phun nít trao bàn tê khmai đã hỏi tới bậc tê chuyên lươn đau cả đây đau cho con ấy cả đó có ăn toàn trao tầm ăn này nên toàn cháu lên còn đặt thả ca và chân dùm nữ rồi bỏ kế miền này xe bị dưỡng xe bị dưỡng tay của xôm lược dụng về tựa ca này đảm nhớ đòi chân rung chết áp thả chùm nữ ở vây cả đói mình khóc mình trọt đi tay xôm bởi lục đằng lại chưa bỏ cọp đòi bản nhà mà ở đây công chia đôi sực đây ngừng ngất ngừng ngừ đôi sực đây buông hai chữ thì vừa gọi khoác bàn nhà nông ca bị cha được nà rừng khmoi rừng áp rừng pri rừng mục ấy nế rừng men ọt tê gần miên hai tài dương cổ mật cua chưa rồ hốt đó khoác sực đây bị cha nà cái thả ấy có chưa nó đài rừng tầm áo miền hẹt miền phát miền phải cháy prong sóng cua đào cả khơi đào cả sạp đào cả mưa đào cả vị thiết bị chá đào nà đi cầm vị thi kê nền chân vị thiên cầm vị thi nâng lục nâng khơi thả không ai miền bộ phê nây chùm nư tầm liêm tầm lọp nâng đài bắn quá chết tập sọc sai tầm mên vị thi không ai nữa rung nên vì nên đời xa chùm nưa thế lục mẹn đi không ai vì nên đời xa bạc bạc khỉa thế đời xa ca sang say khỉa thế đời xa ca mưu nghe khỉa thế nâng tục chị đàm hát ai không ai bạc bạc mình mẹn không ai chưa chùm nưa không ai âm tà rai thế không ai thật lọc tài miên chùm nưa lưu mẹ tật thế khuôn ảnh miên chùm nưa lưu nét đất ngòm khuôn ảnh ban co sang và xa thông thông cá nữa lộn
có vật cho ổn đập bảo mạng chăm đi hai. Hay khá miên lan, khá miên mà sân cắt mồi nà thế. Vừa đại đáy, vô bẻ đông thật thơ chất. Sả lan cổ rục chùm nưa chưa lơ. Nạ bà tê hôn ấy. Hai bắt bạch bạc nê thế. Răng xa mà kì nghĩa. Bán này cao là tốt kê tốt tầm này là gì. Sẽ may luôn với khoái chưa chạy lơ. Ra con nà bà mà rồng chăn vị trí. Đất nôm rồi hốt bán cao chưa. Bà tê miên sốc xanh là phiếp sẽ thê là phiếp xa thầm mày. Chân mà dương ca na chưa tục chất khả xa mà kì khả bùng ruộng bùng ruộng khả cứ khả dương bàn công thức án rộng rường men khả mà vì nế đã thoi cá đời xa chùm nưa đi chùm nưa dương bà priệp nâng sọc khẳng lệnh nó vậy mà tạ mà thăng khả đi kì nó chọn chưa chân dương phong. Sốc kê miên tử mình nê ấy khinh nè. Chùm rong chùm ra miên đài nè. Còn bật thả kê ấp chế bài bạc khní nè. Miên mà nè sạc ca chiết nì dung chiêng dương. Dương tê khlạc khoa. Để nà ca ấy ca tư ôi tư khuôn ruột ta à đê cùng đất bạc nâng hơi. Để thừa khuôn ấy sạp đài đôi mùi nơi cơ tùy ốc, mùi nơi trong ốc hình dân. Hãy chạy hạ múc ạc phóng, nọt như bà lốt nữa. Chạy thật prân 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 ấy, rốt đo lập lương chạy đo cơ tùy ốc. Hãy bật sọc khuôn ấy, trong trói sau được thề. Hình chân chùm nưa nè. Mơ kỳ xua thma thả rương tận ốc nâng miên tế. Khiông gà nà thma nâu tập bật căn phía ta đá thả miên. Miên bà giáo ấy tế. Khiông gần là thầm áo có chlai thầm miên chẳng đáng. Cho rùi chạ tốc tế. Nông xong xa đọc vọt ní. Khiông gần là thầm áo xông chlai thầm mình rùi chạ tốc tế. Đó tên bà đệ bà tía bà cọp đại ông bùng bấy. Ban dịp lâu rùm lốt. Đục ô tư căn bà nấp tiền. Tái xua tư vinh thả. Chia bà giáo ấy đại dương cổ rốt chưa bạc nâng. Tì mùi vì chia bà bây nây tùm liêm tùm lọp. Đại việp xa chóp tì bồ ràn mò. Hai chân dương tự bọc băng chùm nưa đôn ta thử ấy. Bà kê tầng ọt nâng quạt chạy bà ở dương hời nô. Dương mình ban sắc xa riêng sốt xoay dương thay ra xa. Tì cổ thay được chó. Xong cùng ai tự nhiên chút nếp và cần kia. Rốt bật tế dương cứ cùng sát cùng rõ nà. Đói xa tới cả bạch bạc chùm nưa nâng anh. Hai bật tế để ọt chùm nưa lụng chắc lại cổ phận. Tại bấy chân năm đi, ọt bảo mạng liền nè. Rốt ấy, rốt bảo mạng chùm nưa nè. Mình chân. Nè nè. Bắt chùm nưa thế bây chân nằm ọc bảo màn. Anh ấy dựng đơn hả? Cho bà to bắt tập hẹn chân nằm thay em tiết tư mình ọc khám ai ta hãy thế. Đói xa thì khám ai biên chùm nưa bà nó cung đây dựng nơi sọc ngay dựng cho chê bà tích thả. Ọc chùm nưa. Sơ mây ọc nhà sơn quy. Chỉ mùi nâng đầy cu quạt mơn ai. Chỉ mùi nâng pram, pram nẹ nó chăm chú mùi mọc đi. Pram prai tục tùl. Dô môn dô bị chia ca từ tục tùl. Ta pram nẹ đây nè. Tục tùl nâu khát. Bạch tập bèn khát khlèng. Tục chọp. Tốp Việt Nam. Trong cõi pram nẹ nâng có bắt tầm mình nẹ. Hai pin nẹ tiết ọt thấu khía. À liê. Tô sọc ngày nè. Nè
chăng môn vị trí ắt ắt ấy đi chết tập răng chết tập tụt tụt môi bậc cai chụp tọt môi bậc cai liếp giật tập sa môi bậc cai thang cặp một đợt che những thứ rụp rụm khnề chỉ môi nẹt miên phải nhá đòi trong cõi pin nẹt nô ắt trừ khnề ăn tập khang liền khốn nát khnề bây giờ khnề giờ sập luôn ấy mình nẹt tiếp phải chui công nhấn ai chỉ chăm khó để phải chui công đó nghe không bắt cho khăn sạch trời đó khởi nè ali ấy từ sáu ngày nâng mau pi ấy mau pi bay bạc nè men mau pi chung nứa thế men mau pi chung nứa thế chân rương chung nứa nè cua tại công chuột nè là ở chi ở lúc đó chưa khăn ấy có tớ khăn nâng tớ tại sông ở bậc cọp đầy bản nhà lúc sắc xa bệ áp bị thơm cái đây bệ hình này cái đây bệ sâu cái đây mở lúc bà nó bắt tam hơi lúc mình miên ca ốc rung chất tế lúc tớ chụp nê chứ môi nè ọt riêng tại đây nâng mình chăng lúc riêng đó bằng đất xa xa cha ấy cái đó vừa lúc khóa hiệp nát ớt thôn bánh nha ạc nông cao vị này chai rô hạt rô phá lý lục tạch luộc nê mùi nẹ lụ trái ai bọn đất cả đau sastra cha cả đau lục nẹ riêng màn trái trạc nông này thọp này vì nây cả đau mở lục tạch luộc nê chứ mùi nâng nẹ đạch mình bàn riêng nâng của lục mình toàn thác còn bà đài rương nâng cư chân là lúc này hai rương tặng lai tặng cuông xong rạp nhông cả nà thma ấy cũng chẳng ngọt ấy chúm này phải chia lưu lúc nâng khuyên là nàng quý ta chết đi cứ các lãng bị ca prăng sắc xa riêng sốt xoát chìa bà bà rong bà bô tì sát cục chết đừng ngọt bóng răng phải riêng sâu sâu là sa hạt đẹp cam cục sâu mục vị chia bỏ ông răng phải riêng bàn bỏ ông chết men quay tới chết ai thế còn tất cả bệnh nhá khóc nè ở lúc nào để miệng môn bà rồi mấy cố lúc riêng tận tay tới lúc chăm lúc dưới tay ừ. Chông cả ná rồi ngày nâng chết tàn nất nâng mai dược nâng chia bột đập bò đập sát nâng sắc đập bò ôn chun ruông chia mai chùm nưa chia chạy lưu sát sá nâng mọc cổ rốc toàn đập bạc nhông bạc cả ná nhông o bạc cổ ná chết là ná sống thua sẽ đầy rịch riêng tế khuôn ái nên mình mang tới sắp bài ôn ôn lúc nó bạc nó cãi mọt đi bà chè sắp bài ôn nhông còn nà khô sá nà rệnh kia ấy ta ụp tạm bị thịp xa xe xe nên ôn nê vọt nê đại thư ấy ta rệnh kia khô sá nà ấy ta miên ta cả thân mà chân nằm ở đó chung bên chỗ chân nằm nằm hối vô dài đại ta khoa lòng vô lê thế bàn ôn lúc màu nâng chì nhiệt thì bà đa tùm nục mà rộng áo ấy thầy khôi màu bà đã dạy ca trong cái đó nó khiếp là bây là bà chết tùm miên tư là ọ khá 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 thầy chết tùm sáng say ní sáng say nó chuông ca át khơi nâu vọ tư bắt tư bộ sáng say nâng ai lúc sáng vọt ná để át nâng môn át miên nẹ kì nâng môn nâng bà hai bà đồng miên bộ phía mấy nâu tư kì nâng môn đang dạy nên muốn bia lâu hay nên để nhom cả na chuồn cá chọn bia kê tăng bị bay khai muốn nó hay từ tua bia kê hay mà mặt bật thập trai như vậy na vậy nóng ngay lâu đôi ta bật cả ta nửa sau pi năm tiệt từ đây nhá na ta tha tới tới rồi lộn men cá ngặt cứ từ từ mà nuốt tràn cứ thành nơi na
rồi ngày ní bà cung ta ta nâu khúc đi chân nắm nâng bạp đọc khuôn thòi ái nâng ngài cũng ôi vừa vực bò sân cung dương men khi ông gần nà thơ mà thấu tạm đàn ní dương cua tạm đàn bà nhì ha sốc cục chiếp à nà mây xe tự kịch ní dụ bà dì nó tê đầm bây tùm pinh kê tập bà kết chiếp bà chiếp bô rọt là ô hay dùm này rừng khi nhông gần nà thơ mà ní được ọt miên căn phê căn bộ phân sắp xài ấy thế sẽ tự ọc lúc mà xua chẳng được cái xua cua thơ mà trai cua ấy à lâu được cái xua tự cua miên mô cơ ớt thơ mà thơ trai tự cua miên mô tự trai tự cua ọt miên mô được cơ bây dây nà bàn mình dâng ai đó chơi chung cuộc ở lục đại mà số với tàu ăn chia sải kia sẽ đáp tới chia sẻ thuốc đâu đòn nẹt mưa kéo kéo nó với tàu ăn chia sải kia chết tới lục kia tới chết tới lục kia tới chết tới đọt kia tới ai xem gần na thưa men trên nẹt ra là miền bốn ai tết lắm lục cục kia nương hay sẽ tới trên nẹt miền bốn bà cung từ miền bốn nâng miền tầng hai đó mà tôi sắp ngay này tế tại vật hai tất cả miền bốn cục này bốn đại bàn sẵn sàng tốt vì hồi phá lào dân hồi phá lào ấy khi ông cả nàn ấy khơi như thế hạt nất chứ tầng nó mong quỳ bàn ấy bàn ở từ chuộc một từ rồi mong pram phí đó là kì mọc bà tặng mưa nhẹ nâu mong pram phía dục lá mong ti dục hoa ngày bà sợ nâng nè mọc bạc mưa nhẹ nâu ấy nâu ăn là xua đi nâng nâng ngay ai đó lâu nâng khan nâu nâng nâng bài mà tịt nó biến phê hình khôi mới tiến nó hốt tập phê hình khôi nâng ngày bố nực khơi anh tha ở miền nạc khá nó còn màu chẳng hả, màu đầy ọt luôn chẳng hả kì tức sập khía cả bài bây nè công thật chứa nó bởi nạc miền bốn mến mà ngay chụp mà nước tìm mơn nè có ọt chế thôn nè nè thầm á chế đạp kì ta nó khinh cho miền dây chi khmênh kì mà thoa anh cung nồn bộ nồng rúa sang xa lộp à đó là cái dây đào mà thầm á thầm á phải luôn khối đang chơi nâng sẽ đạp thầm đó sẽ đạp ọt chất đấy cái chụp dây đó bạn là chanh máu anh nhầm đã kì ta nó không được phây nhọc luôn anh ta bố ra anh ta hàm dây dây dục chàng miền tử chị dây ngay trầy miền tử chị dân dây nam mình dây dây thơ mà sẽ đạp lường thầy à thầy nhò thầy thơ mà chết được đôi riêng ấy ọt anh nhầm đạn được tiền nó ai phô được tiền đôi riêng chẳng ớt thơ mà mình đại bạc cạc luôn thơ nhạc miền bồn đến hàm chắc nè à lâu nó vừa lại một lần chết nó và bị đám đẹp mà chết nó mọi cái còn một phần nó lâu đăng lên na thì vẽ xây bộ camera khúc tịch tì vậy đang vẽ na chết đang ngày hay xong công ao dương vẽ nhẹ tay và thiên đã bắt theo cái na mãi tiếp tâm để chui cái chập đâu ao cái chập chập nằm nia từ băng trai rosi thua si ở na chui từ robert nà chụp bẹt lưỡi kê prang prang rô bay song kê nâng ngay ao chui ở ruột rót hay nục rong tới tại khi ông cana tham miên tập bẹt mà mặt đi trong cõi thả bờ tiêu và đa tầng lái tam thai khi ông cana tham nè đòi ốc ba dạng na sâu bờ tiêu và đa tầng lái tam thai ở lục nè đòi ốc ba dạng nâng và tế và đa tầng lai khăn lúc miền rực trán tam sầm rách sạch đầy vùng nông bạch sá nà rồi bọc nhóm bạc cả nà dạng ná sau một tế và đa tầng lai khăn lúc miền rực trán chúi tư tùm nục mrong ai ọc lúc nẹ miền sạch đầy sầm rách dạng lúc tế và đa tầng lai khăn lúc miền rực trán
tay tam thay là xa cả tiếc nhóm và cả nà đòi à lục hiệp nà. Sau mấy tế và đà tương lai nông lúc miền rật rán tam là xa cả tiếc ở lục nét đòi ở bài dưỡng nâng. Bà ra tất miền đại chê sau mấy lục tương lai miền đại chê. Bà chăn tương lai miền xa rây sau mấy lục tương lai miền xa rây. Chăn tố bà nà sao giờ thát bình bà chăn nông thang ngay đọc rạm cả. Mình này chỗ tế ra sao giờ tha bụng nụ sao đôi cài mình đi miền rạc xe mấy. Đó rung rương chìa cài vì xe ác nhăn sẽ đầy prathna tăng phụ ngói xâm rạch bàn. Hay khi nhông cần là thơm á, mình chỉ nhạc chết đăng trâu chắc không có phụ ấy thế. Để lúc tổng công tổng ca nê, lúc khuyên phiếp ở chà ná khi nhông cần là thơm á ạch đăng thế. Tại khi nhóm cần là thơm á xông phòm nóm biết và mặt tiệt thả. Ôi, tại khám ai bao chất tự tùa dốc. Nẹ miên sở mặt tự thiếp. Khi nông phốc và hẹt nà cả đòi đâm bây tự chiết sát nà tự mạc sát nà. Lúc tương lai nâng khơi nẹ miên sở mặt tự thiếp trả ơn chương khi nhóm cần là thơm á tự thiếp. Khi nhóm cần là thơm á, dây ong lê nâng ong lê chương cả đám. Vậy bà răng ngay mấy nâng bà răng chương cả đám đi. Để bà răng vô con chương mà đám nâng dây dù mỗi con. Bà răng chương cả đám đi. Vậy thầy của thầy chương cả đám đi. Vô con đã bàn bà sài tệ tôn kia. Đồ bài vô nâng đi. Để bà ơi chết chấm niên ấy nâng. Rịp sẽ mặt được tiếp ở lô khá nâng lục trơn chương thầm án này. Tại sao mọi ta khám ai dưỡng bác bẹt đông ta chua vô ta. Công trần này công mùi bằng cách này công liệp bó này đòi bà ca rạ nà mùi nữa lần nè. Nẹ nà kì miên sẽ mắt thơ, sẽ mắt ta thiệp thơ bà ký. Ai kì thơ ta. Nẹ nà miên sẽ mắt ta thiệp thơ chóp, ai kì thơ ta công vô chóp ta chua khi nâng bà ký. Bỏ ruộng ruộng khí nha máu là ồ. Ruộng ruộng khí nha máu là ồ. Cảm bởi thi nâng chân. Sắp sai khăn à bây chùm nưa bổ rán. Có sát đáp tàu. Mình tự tỏa khó ấy nữa. Vô chùm này hát đăng khuôn ấy nâng. Ngay nâng mình chuốc kể ngay khỏi chuốc đấy. Sko bởi thi đọc sài. Sko bởi thi đọc sài. Ai khi ông gần là thơm á, ta kì xua trái nè. Ta kì xua ta xây tất cả phía nè. Nhưng gần là thơm á, dây thăm mì hả nhận thật. Đó là lâu kì ta ấy có một ai mì. Cho thao thì lắng. Mì bị đám. Bật cực đồ lá, bì hỏi xa mà lâu sau bì hỏi. Thấy á, mì cho mấy ta mì lại. Nên là tập thấy khá đập tụt than là ca miếng sẽ bạc dừng lô. Lúc ta miếng ở tu lô ca miếng cho hả lúc ta? Đừng ạ, miếng cho hả. Ngày nên là sao bị hồn phê mùi à? Dạ. Ê mấy tha miếng là ạ. Mình dừng. Ê miếng nâng lúc tầng lái mình tin dù mà ai thma tế bộp tin dù mà tra hạ thma tao sốt thoa tao lúc bạc cái à nâng chè phê đó. Tình xóm tốt luôn anh sao. Của thơm anh được khơi đàn lộ tầng lá anh xóm lối dùm sau. Chết cả trái. Bạn là prap thân xóm miếng đó vì sao. Miếng khơi mà chi bí chi anh toàn sẽ là gì. Anh xóm bạn đang mà ta lắng lấy hiền lụi mà. Chết tên xóm tốt bệnh vì mất bệnh vì co mà tốt đã tới đâu. Tầng ngày khỏi miếng là xóm anh thấy. Lụi miếng chài. Nên sao mày lục bốt vô bệnh vì bây góp ta đồn có cái bàn ta. Cả là tao đấy, bà dô mẹ ta mà chí đâu bà mà tao à. Anh chăng? Mà nó khăn ông lạ khăn nà cả đó, dương tục đạ tao đô ta với phần hiên dương mọi chế tục đạ anh chăng? Mà nó dương tục đạ tam quả tao cũng khó tiêu. Anh muốn đi chia ca ấy nâng, đi kì xài mẹ nâng. Xua thảo mẹ nâng, mẹ chăng mẹ nâng nà. Ôi ta tha mình mẹ mà nó tập bạ đi xài mình cao hết. À lâu kì nèm đấng kì tha bạc đầy sai tức kì chết tạ bán nó phùm đấng vợ mình tụ mình phê vậy thế nà. Đôi thơm á tạ bạc đầy sai thả mấy bạc đấng thành chẳng hời á.
riêng mà bị na bị nấy mà đăng thao bình chẳng men ở tham mình men mà mặt năng cái cắt có nở tham men chẳng là lộng ở prai tiệt đi chẳng có sông phật đam đấy ta tiệt na sầm đầy na đã tranh bị mọt đầu hơi khi ông cả na ta tua khó trai cột mặt được à đại bờ tiệt na bán tranh thế đăng tỏ khi tiệt năng chẳng được cái chi cả đói cái chả xa cả đói không cả na ắt đằng ắt lưu ấy tê ắt đằng ắt lưu ấy tê ắt đằng ắt lưu bộ ắt bàn bộ bật lương bị che bị ôn na bị đốt tự ôn nâng tê bộ côn xong ấy tự bàn nâng mọc khuôn ấy nhai không cả na tham ắt đằng đây chân riêng mi riêng ấy đằng bậc chẳng pẹ tinh pẹ ta vừa ăn mình khát băng tới na thế, mình chưa? Ai? Na cái na không miên sầm đua tui, sầm tí, miên bong bồn không ai dân cho ba còn giấy tha, lục ta phải chôn một phay bầy, cái na không phạm cái tha, lục ta phạm cái na tha, lục ta mới đo để trang lại một phay bầy, hay cái na khơi qua là miên thay mình tha, lục dây xiên xiên xương mạch tết được tèo vi xen xương được dây cái sa chụp được ta tăng thì sa chụp nam muộn chị hương cha giờ hương cả na chẳng mà từ riêng ngày dụ nên trong cả na đâu ta ắt lại ta đây nên ta vẫn nằm bên đây nên ta mấy cái tha đâu sẽ được kê tới lúc na ta sẽ được kê đâu hay cứ ắt chăm bách ấy thế lúc ắt chăm bách ấy thế à vậy để chăm bách này dương ruộng ruộng khné sa mà kê khné chuối chiết dưỡng tam tại ai chư ban lục na sập sai và bật thọ prang tập prai tập sập sai và bật thọ tư lục na chuối tụm nục rong sập sai cùng riêng ai cái tê na ná có sông ai lục bần to ca ập rum prang prai nếu ai cái tê nông tư dưỡng từng ao khnết sắt từ chỉ chấm nai chỉ rôm chỉ sạch chỉ bay chỉ sạch sai chỉ chân rập bọc miệt tập phun dưỡng bởi dương bạch bạc kia đòi rương thông minh thà anh không được bia xong ngọp à rô chết bàn tầm đạt đạt anh không bớt rô chết cho ngọp bật thật lẹ từ cập bè thà anh không cân xong ấy việc bàn tầm ta sai chim ta sai chim thà anh prăng xong ấy việc bàn tầm bẹt đồn thà anh prăng xong ấy việc bàn tầm ta nọ tầm khu cơ bà cô các ba ta anh cất sân ấy à đây nè thưa đây ta anh prăng sân ấy là chưa là không nè đà trong cái đó bài sạch ta say ân chia mà cà rạ xàm sập pi chua khnhi ta khnhi ấy nâng ao riêng cái nâng việc rừng mòn thật thê đội mà đại ban chân hơi xôm ao mai từng ao nông chậm nay na cả đời prăng prang xàm mà kia khnhi bền tên hơi cùng chua khnhi cùng bài bạc khnhi nó chiết dương miệt tập phum dương đằng rung rương đối sa mai maha nà cô chẳng nà lộng nà tuần chắc trong cái nà xong hàn tề tập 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 ហើយមុនពេលដែលព្រះអង្គនិមន្តទៅក្នុងព្រៃវិញដែរទេហើយសំលួរទី2ការនិមន្តរបស់ព្រះអង្គដែលធ្វើទៅក្នុងព្រៃហ្នឹងតើគុណម្ចាស់អាចនឹងពើត្រឡប់មកកាន់ទីវត្តអារាមឬក៏តាមស្រុកនិគមណាវិញដែរទេក្នុងព្រៃដើមបច្ច័យដីហ្នឹងអញ្ចឹងលោកខ្ញុំកណាស្ថាបកិច្ចក្នុងចិត្តថាតិចធ្វើអត់រួចទៅ ສາເປດະປະມານຂາຍຕິດຈຽງ 20 ຂາຍຕິດ
chôn mò mà nẹt mà đông mà nẹt mà đông đọc đông một thầy đông mà rơi đông của miền chẳng cam mà có gọi đôi giày miền nẹt mà chật mà chui chán đang để sắt riêng khăn vi phạm cam ấy của thả sóc chất từ nia mà chui thơ đây bạn trẻ chấm này phong bạn trẻ chấm niên tiết bạn ạ để vợ trẻ sẽ đai tiết chẳng bài và cặp ta ruột chẳng mà ngài môn tìm chẳng làm được tự tự tìm mối nè tìm bi rương để tự tự bây nên trong cả nà thầm anh chạy đó ngay đó khai con tự lia đồng này chìa bài trao ạp đi ca chân lược tăng thì khổ ân là tê ở lô căn tầm này nên mình đo tới để ai tục chạy bán dòng cái nào má tư mau chân nó na du đâu có cho mà cặp nó đâu có cho đâu mà tết tiệt tết ấy chẳng tới hai có chân từ vịnh tới tiệt đấy rồi bạn chia sẻ dòng cái nào cho chết nấu bảy chiên nấu sọc luôn nè cho chết nấu bảy chiên nấu sọc đây là lâu nữa nghe à lâu nít thì muốn tới này cả bảy chân trên nấu đấy à lâu cả sọc mà nô cả rồi nè mà nấu cái bài chân dòng cái nào nó áp hơi để lệnh như tiền để lộ công tật tam lệnh phù phạm về nhé vậy nâng phù chân á công tật tam hay lệnh tật phong hòm lại chỗ tật thân thân có chuyện á nâng ai chân xua tà mau bên nế cho là anh chân lúc nà viên nó cá bàn chuộc nê hay xong bạc cá tiết chá chưa chọt nâng men bạc cá ấy tế tập bố nó tục hoàn vài chạy nữa bố à cái pin nè sò sò nó gọi là khai na tê đọt mà bắt đầu về chạy mùi chạy tì tớ cầm là nâng chóp bê xa tê vì khơi nhà nâng tha tà mắt về xa đạp nhớ nà lúc chạy nông kia tự lực tu tớ tha bà kè chạy bà kè cho tam bất nâng chông kà na thơm âm hiên mò tê chạy khom prang sốt tà môn aoi nâng đà bọt sốt môn đà bọt sốt môn nâng lúc nông nên tâm chơi chót tà bà kè chẳng đâm nhờ dân tiết nó lượt nè ai chơi chót nâng đa nâng còn tục chứ cơ phù vừa dục lãng phù chân ấy nâng nông phí mà chạy chứ cơ tư ấy sẽ chót mục nhé ca biên tẹ bột lọc đa nông phí vì đám chọn tẹ chúng ăn tẹ kê vọt nó việc đa bị dục tới vợ chọn ăn tẹ nóng vòng xuống đặt chiếc nè đó là chẳng bạn này vô à chư nâng còn bọc bì mục bì mốc bờ chuộc đấy đằng môn chẳng nâng lưỡng đằng môn nâng đam hẹn chẳng thế là bạn này càn chọp là hồn chẳng mấy mình càn học xê bị thức ngôn à ni bị sra luôn đấy ngài ôi bà cài anh chơi chót nâng ọt đi thầy khi ông cần nát mà khi mình xài chứ kẹt xài cái tha ấy đặt đẹp co tam khuôn này thì là bạn đủ bưng ta lơ sẽ cây lòi na để bàn bằng bình đường hai. Bà con mà chắc nhom cana trong bà kinh sầm đồ từ bà con mà chả muối đòi nhom cana tay đặc hơn asrom rồi bà lục tàng xuống tay tầm bên đồng con nơi ruột sầm nã sẵn món chết ti sẽ cà rạ bầu chia nơi trong bình một nắng tát mua hai đôi đai sầm con mà chắc miên thời đại. Anh đang bị thay lục một tờ và sập xuống lục bàn cá chấm món này lục cá chấm cần đồ ai lúc bị đám môn tới thấy chùa môn trời chứ bạp nên mình khó chứ bạp ấy đó là môn khách chùa rất chẳng kì hay chẳng mà đó mà liền bạc đi liền bạc đọc liền bạc ấy mình chẳng môn trẻ khấn à chùa chẳng tới bị bỏ chào rồi và cách khoai khoai tới lúc khơi tới ốc đạn thông giếm vô mà đạp nắm chìa đạp nắm chìa à nẹp xây mà xông vô từ chùa rồi lên chẳng đặt chứ nè tớ thầy vì là bình chân tớ ôi ta nam biên rương cái đây ấy tớ bọn nè vô môn à môn chanh chanh nâng tớ lên lột lột mưa chia vô một vinh ấy chân tớ cho bà rương nâng hô hai máu khôi máu vừa ở môn mên tế nực khơi thà biên cái đây mên cái đam ấy nế vô môn thổ tớ đặt nhờ nâng rôn lột thảo miền chay miền chúng nè chứ nè ấy chân tới tục nhà lưu hái vô mà đạm tè vinh đạo miền chay chúng nè hết nè đó là chân của chóp là bay thật xuống
nằm mòn nâng tới tới mẹ nằm mòn này tới nằm còn đòn lên hay riêng đam hay nâng mai dương cùng đấng trẻ thoại mòn tam kỳ đấng ăn miệng đấng hướng ấy sao nâng ngài trẻ tới tới nâng ngài chấn nè riêng mòn nâng chân giờ lên luôn á nâng ngài ai nên bán cho con cha hai cha, anh xong tôi thưa con cha ông pi vị nhiên nhẹ sầm, cha con cha, về đại quạt hot tay thòm mà đá, để không nhầm cha, tay để lưới xô để cha tầm nào máu ha, về đại quạt sầm tới cứ vị nhiên nó to tầm bằng ai bạn đang khôn, cha, và tay cái nào mơ tam youtube tới chúng ta về đại sầm nhưng mà đang thay cái cặp to được cái dạng mạch tê. Cái nào chà về đại lập liềm chẳng cứ vị nhiên đó thôi mà cho mơ nè lập tìm mùi chà hay mùi tiết về đại dương mà đội đại lập tứ hay dương giống sao dương ôi thu ấy ta quạt lư so dương vậy ấy sông ấy bị quạt sơn đồng po ấy bị quạt ọt cái nào trọng năng nè đường vị nhiên đấy ta lập ấy tự ơi còn đặt thả áp bê still slap still no way chẳng nào luôn nè áp bẹt cả đá slap bẹt cả đá ru nè chuông cá nè nắng slap ai ta pet sập ngay cái đặt oxygen nó cháu nó đã sập nhỉ nè nè anh nắng hay đại thư ai miền môi nâng cái môi nâng khnông tại đo oxygen đặt bắt cho tệ phim mình nó đặt cho bạn bị bạ vì nhiên cả thằng mày phim mầm bệnh như này còn nay đây ta mặt chia sải bồn nẹt đại miên thiệp vul chỉ môi nên sầm lên sau cả năng sải với bàn tí rồi nay sầm đồ lộn nên nẹt đại miên thiệp vul chỉ môi nên con trao sau cùng rên rên chúng đấy cho tệ chỉ phút mà giáng đây việc hầu tập phút ở nà tháng xua gồm tớ tục tập tệ gồm tớ nâu sạch tập đá sạch được chung ạp tệ ạp xâm bài nhận hãy phụ cầm nát phút nâng hai đây tệ khá lạc đang tập luôn anh sẽ lạp từ hồ côn từ hồ cháu nó thạc mọi lông rốt phá tập phá đây nhận tớ ôi thục hồ luộc sấy tập tập tiết lại mà đài phục luôn anh miên rương mũi không tập tệ phung mê nâng dây mình nè nâng còn chỗ chất thừa tiến nè đòi chỗ chất thừa tiến sẽ áp tái còn sạp tới còn cao chi vì nhiên là na thái được cao chi vì nhiên là na thái riêng nâng bạc nông mọ à mà nông nâng ạ tại mà dân hào tập riêng chứ ta chắp vô tờ thơ bò rửa qua kế nâu cọng nụm nè đó là hai tháng ngày muối miền bà bị khổ xong mà ông trong vật tế phùng miền đô chìa nà kia mì bộ côn đó là hai lúc này muốn bận bát ra bà dây nên còn mò sẽ tẹn lùm cha sọc nhung gà nà đấy sọc nhung gà nà đấy rì rọp rầy rạp tập bà nè bà ông lộ xua thật cho nhóm ấy ngày nào thử bọn đây mình có bạn được tất cả thì cũng nói ấy nhé là còn bạp thả lũng cha hơi bọn người miền men ấy ta bê thiệp sắm nó mới bơ vì dung tế còn bơ nó mới dung tế cho sau sau biết lịch cất tớ cả thì cũng nói thuộc nắng thử bê nó bạp nó chạp vô thử bò đi qua cái nâng ở lâu kìm nâu tè nhóm cái nào lùi chanh mà sắc chụp lũng cha nó dùng lũng cha chui phong mà anh đây bà ông lục bà bà khúc bà ông lục bà bà anh chân dùng cho lọt tự vinh nhau còn mọi cái thứ bà chăm rực lớn mà bà sai mì ta tới ạ nó môi tình đi tới mà bà sai mì ta tới ạ nó môi tình đi bàn đập đi ngay hôm nay lộ chì bà hà nà kia này bà khô rút nào rút thì kia chạp chọc nâng mà anh chân rương nâng bất chất mẹn rương khát bây đạo mân sầm đầy anh tê lúc nà tại ạ thạ cả thà cha sầm đầy
rương kla áp thạ kra cha mình sắp đáy tê tại công ty đầy ca sắp đáy rốt bạc đồ miền vụt thiệp và ông bác ca sắp đáy hay tả thả thoa ra mọt tả thạ cốt đôi chì sắp chư mà phnông mấy tả thạ cốt lực mà sắp đáy đôi sắp chư mà kết áp chân sắp đáy mình ọc tê bạn bạc áp thạ kra cha đầy ca kroi mò rộp quan rộp mơn kà bá bác ca sắp đáy miền rương miền hẹt trò dương sắc xa dừng đôi rương Sanam bảo bát lơ phnung sợ mình nẹ câu nâng ạ mình tê vào đa mà bạp mà công chắc ngọt đăng ạ tê vào đa sạch phải đấy lúc đam mà lì đầy thamai nhưng ạ đam pinh mà phía lưng hãy chết tạ bạch cá rô chào luôn khớ trong cái chặt bán cháu tê vào đá mà luôn bè dự định bồ chìa bật thiệt lơ phnung sợ mình nẹ câu bàn dương tam đăng đào tầm đăng đào sọc ngay lưu bật tê sẽ đầy lăng ca tham biến Sanam bảo bát chừng màu nhưng chân sai dầm nuôi tờ lọc châu mà vinh thả để phần lưng để đăng khuôn ấy ấy chẳng về miền men về miền ọt đến năng lâu nà tại miền chân tầng ọc nha tê lúc khuyên sọc khá sạp hết bạch chân ta vô sọc đại khuyên bà sọc khá vô bà đệ xong sạp hết còn cháu nó vô sắp tại khuyên thả ọt sọc nha nếu mà gọt cho tầng nông quà nè nà muối ai riệp cho nông châu nông quà này là mùi hay nâng việc thợ vang chắp đám cắt đá kia đò mùi tiết nè sạp hái khơi nhỉ mà nẹ đi nẹ nô khơi nhỉ mà nâng cầm nát mình xua lê nát nâng cầm nát nâng là lây đường ấy mùi ai chẳng mà nè kẻ ai thư bồn bờ ngay ấy ấy chẳng to tất tầm liên tầm lọc mái lượng ná bà ông xong xong pi xong nô chứ là ông tệ quân nâng là thang là phải chết đây cả đai nâng là trong cả đá cách tha cả đá trong cả đá của tôi chia tôi bỏ sạch nó vào trong đâm đây thà quân là cha cha rút của môn xong và chết đây để thưa ở miền đôi chi cầm pu và sàn cô vợ ở miền sa mạc địa trái đấy để quân cha thọ miền ra địa ca tha giúp ở những ngày nâng vì sọ phi nhưng mà trong cái kiến xong nô tại quân cha tha ta về chia nâng con cha che đại phun bảo ông rồi có bảo ông đại thưa tự đông đại không phải che tam dạ ca sa mạc thì ông cũng phải nhận một cái lỗ tam phật tử riêng nắng đẹp cả đà mà nẹt đây nẹt nẹt sáng sáng chùa tại chiền nẹt kẹt là nia nắng mặt mà vì nẹt nắng khổ sinh nia đấy mà bị trộn nia tới thời cha tây nâng cao tây lục này nâng này tại chiến nẹt sàng sóng nẹt lý trong ngần má nẹt kẹ là nia máu ngay chất đi cả lầy hơi bột vuông đang tụng rung sài xong ấy mặt thơ ấy ấy nén chấn pin nẹt cho kia lúc nào mẹ mà nẹt ai nhỉ pin nẹt cho kia tại trẻ pin na nén lại tới khó hạt chia sẻ mà nó tràn kia nó xong mình lại những cái đó nâng ai tin nẹ ta nâng chạy bì nà mà khang mà nẹ để riêng nó tại lại tới khó hạt chia sẻ tràn kia chẳng chẳng xong mình lại dẫn tới xong ạ đúng không tình yêu មកដល់ផារ៉ាដាយរីសតមានទីធ្លាធំទូលាយទឹកជ្រោះធម្មជាតិជ្រលងភ្នំយ៉ាងស្រស់ស្រាយនិងមានកន្លែងកំសាន្តយ៉ាងច្រើនដូចជាកន្លែងបោះតង់ចតម៉ូតទឹកស្ពានយោលអាងហែលទឹកផ្ទះបឹងគីឡូដាច់ដាច់ពីគ្នាមានផ្ទះវិឡានិងអាងហែលទឹកជាលក្ខណៈប្រៃវេតនិងចុះសម្រាប់អង្គុយលេងនិងអាចកម្មង់អាហារបានគ្រប់មុខយ៉ាងឆ្ងាញ់ពិសានិងមានកន្លែងក្មេងលេងយ៉ាងសុខសុវត្ថិភាព ទីតាំងនៅលើផ្លូវជាតិលេខ53ស្រុកវាលវែងខេត្តពោធិ៍សាត់នៅជិតព្រំដែនថៃត្រឹមតែ10គីឡូម៉ែត្រទឹកក្រែធម្មជាតិបាត់ទុំវងពោពេញដោយសារធាតុរ៉ែសំខាន់ការពារសុខភាពឆ្អឹងរក្សាលំនឹងសម្ពាធឈាមនិងកម្រិតជាតិស្ករពេលហោះរហូតដល់7.9ធ្វើឲ្យសុខភាពល្អក្មេងជាងវ័យពី ແລະເພິ່ນສັ່ງສໍາຄັນແລະແຄນສໍາຫຼັບສໍາຄັນແລະແຄນສໍາຫຼັບຜູ້ບໍລິສັດກະເບີຈະປະຊາພົນຮັດໄຍແລະກົມປົງໃຕ້ໂຕສະນາປຕອງກະເບີຈະໂຕສະນາການມັນຕາມສັງຄົມຍຸກນີ້ທີ່ການອາຈຸດຕະທາມີສາລະສໍາຄັນທາງນະໃຫ້ເພິ່ນປະຊາພົນມີສາລະດິການຈັ່ງຄືສົມສໍາຫຼັບໃນຍຸກການ
bài bạc chùa phụ cài kia đòi phụ cà nà nuôi. Ngàn đó chứ đại sao tại tên vì lìa dương miên phần mật lắm là trong phần nà xôn môn môn của ông của Doan Tao đi của sốt đường môn kiếp tha nà nuôi bằng bao chìa phụ giao cho phụ sản phẩm xôn môn môn của ông. Bình nhạc tiết thêm nà tê chân và nạc kê tê mà hai giả sang sắp và sát chữ tăng tăng xôn non tổ ạ xê sạc táo a tập rễ tăng chữ tăng và rạch tâm tâm và nằm hề. Bộ cô đã chân hơi sâu ở miền chơi chùm nhạc chùm nhạc tầng mà nụ tầng tê và ta thăng chỉ dám kêu và nụ xa nắm chỉ dù hòn tố và đào chỉ tàu. Mì ra xê na bị con ta xô măn ta thuyền tên sử dụng chân khăn tây mì ta với tầng kết quả chạc khu mà. Thế vì hợp vệ sang xa răng tàu tập và chạc khung vì sao tùy bộ rìa bà nà vì sao ta nắm hệ ta dạy chạc xúc khai dạy chạc bộ tập kết chăm vì sao tết và bà rật tâm tâm phải nằm hề. Tì bà rơ vê nê tàng mù bà vật thậu nà chìa vật thậu áp bà mèng côl lại bài khai tà chìa vật thậu mong côl. Bà vật thậu tàng lai nà chìa vật thậu mong côl hai cơ sông ai rừng rất tà chìa vật thậu mong côl láng miên xa đầy xua xa đầy làng. Bà rà tất miên đầy chè hiền nà sông vật thậu tàng lai miên đầy chè hiền nô. Bà chăn bênh bò rơ mây miên xa đầy xua xa đầy dàng nà sông ai vật thậu tàng lai chìa vật thậu miên xa đầy xua xa đầy dàng nô đại à nập dịp nê bà rạch phong. Đại à nập dịp nê môn tàng lai phong sông chong nô ca rơ xa đòi ông này thả bụt sắp bì bụt thiê bà lạp bà ta bà chì kà năng chì yàm bà lăng ả rà hàn ta năng chì tê chê nè rà khăn bọn thiê mì sắp bẹt sao chì chông krau xô mạch mai tương lai rù nâu đau sức đây mình tỏ mát đau sức đây mình thuếch rà hê chì dìm lè nâu gom tự ba chì dìm sang nâm bư chì cực sao hai ọc rung kai chất oi phô rập phăng. Đang bây nê chỉ biết riêng và đau đọc bóng tâm phút tương lai, dương tương lai chỉ phút tất xa xa nâng kết chân phong. Chia khai mà rạ sạc chiếc bột phong, xôm ỏi bà căn dốc nâng quân nợ thua, sức chia thua, nâng sức cho rất thua ỏi ban. Chỉ phải giao đo con cháu chôm loàn gói tương ọc nê lục nà. Xôm ác nô mô tình ní. ព្រះពុទ្ធកើតឡើងហើយក្នុងលោកសូមអនុមោទនាព្រះធម៌កើតឡើងហើយក្នុងលោកសូមអនុមោទនាព្រះសង្ឃកើតឡើងហើយក្នុងលោកសូមអនុមោទនាព្រះសង្ឃកើតឡើងហើយក្នុងលោកសូមអនុមោទនាចាចាចា ចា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 ច
ចាំខ្ញុំហើយលោកជុកហើយនឹងមកសុំខ្ញុំហើយដាក់គាត់ចាចាចាសុំពីបាញ់ទៀតបាទចាខ្ញុំសុំថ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 ាខ